«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Печь. Мейес. Неисправная печь. Боҙоҡ мейес. Неисправная печь. Боҙоҡ мейес. В Башкирии из-за неисправной печи в пожаре погибла женщина. Башҡортостанда мейес боҙоҡ булыуы арҡаһында янғында бер ҡатын һәләк булған. В Башкирии из-за неисправной печи в пожаре погибла женщина. Башҡортостанда мейес боҙоҡ булыуы арҡаһында янғында бер ҡатын һәләк булған. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».